Mono na indo mwancho murigere ribegeta seni kya Ndizi TV akerokoro kwegena kwani mnanogenderete kwego gekigima so kubati miroberion siegeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba cinga kingo kwariganya SMS Amayia eriyo nkumanye buna nara yaya na kwariganire asenchera ere yobikiranu korenderi tangana kegima teatranya rega tyari kwariganirete asenchera yobenge. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote, dada zetu, tunataka tuwakaribishe, tuongee, tupate mahali kuna shida, tupeleke Kisii County vile inchi yetu mbele. Omugavana we county ya Kisii koboria baraigo chamo na kugaya nemechando eryo gosikia e county ya Kisii na boigo ense ya Kenya bosio. Kaigo mongero minto gakogera kungakire simi ongera mumanyete murao nyure ryo Omosibati oyo mokwerusi obogima soko nywe sumo magayo korago sereria segeke getambe. Bintu bigwe bisi alitimbo ati ingana tire na ngwe bisi nakarangeti umuntu akangete myaka gitentanya ikubara nakobwatikana no muchando bwokonyoro mu basikanoni go musacho oyo mesokire nakuburia abasamaria kumukonya kumwagachire nyumba. Ayo mnaenda mango mwanchi omuliyeringo kwariga ngomanya senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook enda otonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube na botonyara wetra Ndizi TV News baigona boko ya soma wetra se website yaito www.ndizitv.net ere otogendre gokumanya asenchera ere yobwikirano ere tariane Everline Osero kero tokobwatirana nere Joshua uta asensemo ya imanyiriro na baigo Petrah na Mokeira yokoine kyabuna chibicaniryo gichago ikeire asenchera ya bene sangana intweko Amayia ya Chinsa Isato toko ya chaka senchera ya bene koruase county ya Kisii awaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aberega koenekia bunanigo agochia koruania obokurumia serikali ya county ya Kisii eriyo koenekia buna oborabu na wega magendera berega korokana ase abamenyi be county yiga chinga kiecho ni gabarayibane koruase county ya Kisii na barabu batebire buna baganirie okobwaterana kwa barayi koruase county ya Kisii eriyo kwikirania magendero asane ne babere bakumoche serikali kubwatikana nogo konga kubugima nigo boigo barokanire komo mochia omo women representative we county ya Kisii na boigo omo senator we county yega Richard Onyonga nigo baya kwa nachinga kibekira nase omo yega bwo wakangambu ya gochasa bamenyi be county ya Kisii kwa mugavana Arati moyigo korekana segeti Kenya Mache Green Stadium ime sub county ya Nyamache Murikeito Josephat Hamisi nekira nasa yo no twarganiriro robotyo senchera yobwikirano nase egati kichigosori Kenya Mache Green Stadium abake amona banere banyarako bagwikirana asomoyiga bugwa keranga mpia mono kubatekana gochoro kwayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nabo gochengera itkolia lyo koiborwa ase gavana Simbarati anyarako bakwirali bageli na koenekelia abamenye be county yo bune serikali ya itari kuchikoba gotiga kurwania obukurumi banyarako bakogendera ime county eyo ya Kisii. Ndio mimi si mweupe kama pamba, mimi si malaika, lakini ufisadi, I've seen corruption naked walking in front of me. I will not entertain wizi ule. Muliwie radhi mtu yoyote anadhania kwamba mimi atanisuluhisha nipate kuiba mali ya umma nimpe, nasema ngo. Paul Simbarati nigo ya mochire serikali ya Kenya kwanza soko gendera kumurwania SAG anene gorobo tenendibwe county ya Kisii na boigo goteba na tayari kubwatirana amuna barai ao imena isko county ya Kisii iliyo kwene kiabuna amagendera nyaleko bagwikirana anene me county hiyo. Naomba tafadhali mtupe muda tufanyie wananchi. Kama mnanitaka katika UDA, kama mnataka katika Kenya kwanza, si mtongoze mimi. Baada ya kutongoza nitawaambia mimi ni vice chairman wa chama cha ODM. Period. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote, dada zetu, tunataka tuwakaribishe, tuongee, tupate mahali kuna shida, tupeleke Kisii County vile inchi yetu mbele. Gatia barayi banyarako bagwikirana ase omujego yuna ba MCA bechi ward a ime county ya Kisii
aba momochia omoseneta bwe county ya Kisii Richard Onyonga na boigo omo women rep Doris Donya Toto aso kwanga gutabwaterana amuno mugavana elio kwenekia buna banyareko bagwikirania chira cha magendero. Onyonga has never been seen here, but now is the number one insulting Governor Simba Arati. We bring to your attention, kindly talk to him. He is a seasoned leader, a member of parliament who has served more than 4 terms. We want him to uphold the respect that he has. Honorable Doris Donya Toto, she's insulting our first family in this county. And we don't take it lightly as honorable members of Kisii County. Tunakuomba wana waziri mkuu, huyu seneta amechukuliwa na UDA, Osero amebeba amepeleka pale Karen, amepeana supu ya marenge, amerudi ameanza kutukana watu wa Kisii County baada ya kunywa supu ya marenge. Asaba MCA intuno tole magega yaye kende ngiyo gego gukorekana apangina na bangaini ni ntutu abakine taigoigo ogokina kweri gori ogukweire egurube enene gochia somo Kenya niko kwanyarako gukwanerwa ase serikali ya Kenya kwanza yenyereko biko mochiwa. Wewe ulituambia ukiingia utapunguza ushuru, ukiingia you'll reduce the cost of education, ukiingia utapunguza bei ya mafuta. Hiyo maneno imefanyika? Na sasa ameendelea tena, ameongeza tax ambayo imebadilishwa na makoti. Na ndio tunasema hivi kama watu wa Kisii, we will not allow the president to continually oppress the people of this nation. Chikwana ahauja kisiasa niko chanyara boigo gukwanerwa asoma yegoyo asegati yabara yabanyarako bagukwana banyara bakoba bakule serikali ya Kenya kwanza nyarako bayokoyanya anene amagori yebinto aya nyarako bagago chikerama niko pardere kataseni kwa TV pro asegati ya kireni nyamaza sapo kegero tukajira kwa ya mabasi ni kaunti ya Kisii mulitana na Josephat Hamisi. Miyamana omurikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu asomo yego yabarai aoni gobaba wekirana gatiabo omuraibo bumabwazi lo umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga muraibe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka mugavana we county ya Homa Bay mugavana we county ya Machakos egati yabarai banda bange okwana chinga kyechoni gobagani ogo chamo kwa barai kurwa sorogongo rwa Gusii na kubwatirana ase okoenekya magendro ase boigo bamoche serikali kubwatikana nogo konga kwa uchumi ni wachinga kyecho baba chakia omuroberi obwokorikia ababwatanya sekyama kya ODM ase Chinsa mecho asibaruro koboria gochia sabantu wesokya sobonge eriyo kwerikia bunenchira yemo yogotinya ekyamekyo kya ODM omurikeito Julie Kerbo norobotyo Neri tukoria rinene imeya Nyamache Green Stadium asomoske Paul Simbarati ainga kuiranira muno asa abantu babo basi asoko mwachukura boigo bogo kerari tukoria eriyo kwiboru Kisii watu wa Gusii hawa ni wa Gusii hawa. Hakuna wengine Simbarati ametoka Nairobi. Hii ni Gusii. Jipigeni makofi kwanza. Na ndugu yangu Simbarati amesema ya kwamba leo alikuwa anafanya Thanksgiving. Na pia akasema baba naye anakuja, nikasema mimi lazima pia nisindikishe baba tukuje pamoja Kisii na tumshukuru Mungu kwa sababu ya Simba. Abarai aombanya rabagwika na wesoke bagwika semeyo irego sanga nabantu aseboigo ni gabara yabo babatobororo bonge maiga yo marengo o Kenya kwanza kama macho moske Arati. Nimekuja hapa nikasikia maneno bwana Simba Arati, kiongozi wetu ambaye tunamheshimu sana na tunakupenda. Unajua sasa wewe vile uko hapa, wewe ni baba ya hawa watu wote. Wale wazuri ni vijana wako, wale wabaya pia ni vijana wako. Wote chukua kama baba, rudisha pamoja kwa nyumba, uongeleshe hawa, tutembee pamoja. Omoske Raila ni ganyara gosaba barayabo kubeka chingenjo cyabo nogo chamo elio kokonya abantu. Sasa sisi tumesema tunataka tuunganishe watu wote wawe kama kitu kimoja. Tuko na azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka amekuja hapa na wanaazimio ambao wametoka naye kule Ukambani. Aseboigo banyara kuerikia kwa ababwatani ba ODM
asa gusaba abantu abange banyare kwerikia koba ababwatania ba ODM. Sisi pande hii tunaimarisha chama chetu cha ODM. Ili ODM iwe na nguvu zaidi. Kama ODM yuko na nguvu, na wape yuko na nguvu, na Jubilee yuko na nguvu, ndio Azimio yuko na nguvu sawa sawa. Ni kujiandikisha na kujisajili katika chama cha ODM. Kama vile viongozi wetu wametangulia kusema, ODM ikiwa strong, Azimio inakuwa strong. Kubatakana nogo kina kwa magori y'ebintu ni gabarai Omuna Kalonzo banyara gukwanira engane yo erindi morai wense William Ruto kurigereria engane yo yogo kina kwe amagori y'ebintu okeya erinde gokonya abantu. And we even had a report from Chairman of Public Service Commission Balozi Muchiri na wenzake kusema hali ya maisha Kenya hii ni ngumu zaidi. Watu wanafanya suicide. Lazima ashuke kwa mti ili Wakenya wapate amani, wasonge mbele. Kazi yako ni kuongeza ushuru usiku na mchana, uchao bila kufikiria. Hapa Kisii kuna watoto wanalala njaa, wanaumia, vijana hawana kazi, vijana wa bodaboda wanaumia, kina mama boga wanaumia, alafu wewe ni kuamuka kila asubuhi kuongeza ushuru. Ngoripota ya Ndizi TV kwa Chinsa machoge Ninche Julie Kerubu. Miyamano muri kaito Julie Kerubase orobo tiororo kanto otkana nayo arenge tomo yagabo wakangambya mono ko governor ati nigo abamenyi bekinyoro kyanyosia yo toka se wadi abogeke bunge aktutu chache South me county ya Kisii babwatire no moichano magega yo musbatio yo mo kwerusi obogima ase okonywa esumo anigo nonya nabo mokonyi bomugambya ase Chinsa mecho abeirega kuboria abamenyi bense meyo gotaimokia egetambukero bunekyo akorende gosanga nabamwe abochinga ki banyorire amakongu yechingencho ao muri kaito dipo nasanya nigatwarganiretia mange imeye kenyoro kiabogeka nyonsi yake gotoke bunge ya kitutu chache South yamatejemo nigo echanete ogo kwa kumusubati yomo uyunyarete kwerusyo moyo bwaye asokunywe sumo gokwana nanginabyara niganyara kwerera ayaiga no mwana yatirimbuka to kormwanya ga gatirimbuka ga kamate ogo ikamata ga ndicho ziaru echo oiko kara ogo tenase mutungi olengesiko ko chikamaye chai akana nanyure turungi na ndinko menda chai ya mabere bago soro bago pima mabere aiga ko beka mabere bikombe bitatu gochienderi kakubwatha gako emorie mabere ange komba kanusura ingo imoka ingo mubolia morie na kie morie ya itongyo ko ibere hijo ko ngyo ko era morie mabere makeigo agande ya morie mabere na yesaine ingo imoka mataya morate kakubwatha ko ibere morie yao ineta biembe ako imoka ande kagonte bisawa ko emira ni ngo bata mabere ingo nyabeka bweri ko nkaboka chise na bwati inse yemo ngo bata kingo kama kabata emori bya mabere nkabata ngasibure ngombe nganyire siyana ingo estunati kora nyire alisia maiga yugo tarolekana nekerenga kyoweita nigo arenge omotwereru atali na mangana mange naliye muswati ye chisa chia tanga taika 30 iga onde lingo takoigwa abana bagukura bagutaka baba incho goija ko bateta ko nyakondangeria moko mmoga mwanya korwa mwanya kondangeria kila kabisa timba saka nyoro muntu kondangeria ya tira egoja munangi getega iga ngochi goswawo maana mwana mocho korondo konte bibwenyeruka yana mukogoti umatana baba mura unyure sumu aliye bana tamasogeti kuchistibente liga matongo tokumoikio tokanyamuna gitari tayo tokumoikia saka kwende kande kale agotabo moikie enya gitari yanani liya ikiribo songo muna toko mukorera ono ye aigete Chinsa tisa aliansi ko kwegesa owe kisambiri abasi usangane kitasene kia Ndizi TV umugakoye Eric Ongera nigateba omunginoye aserieta mora abeire kagogosereria oweta ase chintunda chinyinge tari bono tari muchaka no bete musubati okwerengi ona asali twabwate twagorete nyamataro twarasumbwana nte sana musubati uyo arenge negasi yanyu baga kodi mono sa chinde chibesa nchaka buri ko nyumba bono muburi gakirende onyago kana chibesa chiga
lakini ndo kunya kwanya kuchibesa kwa kambwate plan yo kora gende na chiabura ono tukabandi kunya usumbwana chibesa ayo agachakaera tukagorenga kile tukaguraga abo ikanyusiti nara twasumbwana ni sana nara nabaimoka nara kabwata na imwetia ngori kero na achire gasiana nara baerengetia kasoirongo komenta naywe omokonyi bumugambi bwenseme Wilberforce Ombaba oyo nyarete kwenekia egekorekyo ligo abolirie abantu bonsi gusanga chinkwana amona bamwabo iligo keania ebikora bingabune biga byokwerusia obogima ibonali gusabanga as much as turase community tigango toteme kwere sanga inkikire karugwanya rumu chando tema kwere sa sumu chando egana ligo nyaka kwa koyo cause problem to kunya kun solve ne problem gusumu chando to solve no mo chando ekare problem ya soire nari kwini kare jiaba na abana inchi ne community tigabateme bate baba kwana ekarwa kwana at least nabo kunyara kokonya kalengana na yumna na bete inkonya tegana na bere inkonya iku na kore kubanga ninche kora ne barasa nari kuimiza abantu bonse tigango tonyare kwini kare jiaba abantu banyare kumanga kibao kora at the right time Ginko ripoteria Ndizi TV kurwase kenyorokia bogeka nyusia kigutuka imeje ward ya bogeka ebunge ya Kitutu Chache South eliteria nendipon asanya Miamono dipona sanya se orobo tiururikira n'umwaka yo masere ta James Nyatogo kurwase kenyoro kya Nyaura nigo aganirie gusaborire abasamaria bayawe sokya na kumukonya ase okumusira kumwagachira enyumba korengana na Nyatogo nigabete ga konyora omubasokano awo kogwa engorime kumwirere gutwara obore maru obwatari konyara gokora kende yonsi asebono aganiria beka gosirwa gekogera nonyere bintu byokorara nigo atabwa Murikyo ito Mildred Momanyi nabakagusanganere amateye mokurwa ase kenyoro kya Nyaura ime ward ya Kisii Central county ya Kisii nigo ereno kogania gwagachirwa enyumba ase omugaka James Nyatogo oyo obwate emyaka 55 oyo omenyete ase nyumba yo yesire kugwa asa tabwati nonyane kyo akwebisia nase gwikira bona iga atabwati nonyane familia ase agoteba nigo anyorete omubasokano asa gwete engoro ime eyo yeretere gutwara omuchando ase omubero yebuna akoerera Asia nene nobolemi kubuni gokwane ubosino mwako gatano so kubunika ega na jite gwete ganta manyerere tienguru ni ibonere mira bunka gumbi kerena gumbi katangani umutwe na magoko bono ngarara obaka mambi asa igarenga kendo no kendo boganzwa bono nchandegete mugongo oyo turigokora mirimo gikubeke okorran kuria ono imbwato bakongwa so bwengi asanga buna ya bono salito ba chinguru angana ari gutwara chinguru nyena ari gokora ke barua angana ari guchenje nyombe ngao mbeke nyombe ngao bono ngurunchiyo na bere iga bono na bere angwere mari osebe mnereyo obo kendu bole gari kana bubumbwate baka bole gage kubaini bole paka ga mugongo bono butungokora tindikorara ebintu bigwebisia altimbwati ingena tire na ngwebisia nakarangeti umuntu akangete myaka gitentanya ikubara James nigo agoteba okore marakwaya nigo koirire ere gusinyo gukora igasi nonya yo kurabya asebono amenyete ekorokana kubabuna urusana ururoire nonya ne chingenda insekoba asayu nyumba ngaboka mabike gobokindu nali bururu bwangagete naende nkirete nguta nkomako alirongo asa mabati iguru egera maimi ngonga guruguru ngo embebeye baje gwirikira gotama egitego magungwera likali sende ni rambuleta makoiga narona yasira narona ya ase agenda gochi ono mwizo na lingo borangi byangenda gochi matali rango ntwirango nona kamanu aka umutoye chakulia nyako nalisa aboliro libwaterere to mutengo borangi ekeningi tata ngorangire umwana tata njorore gocho kuliga ntego ningi tindi sabolire bono ntoze kumbira nero lakini ko bano were nigo aene kiribuna nabwate emetemekeigo erakonye asobwagachi asekolinde asabire abasamaria bayawe sokya na komokonya anyore enyumba kamotengaro munakalina kamotegese ni kararo si nyumba bono sida pesa teyo ndare ntoro muntu ngaki ngomuntu nchuri no musingiga mwanchega inamo bekera gasaiga nyamoko nyara nyeko nyarikana anjiri nyano no ingi lindi kwereire litakondo tamaraba kusendi tamaraba naliko nyoro mu MC mintoga
Wilfred yoge manyenye ni gavana ya nende muske Simbarati bankonye se baranyare kubaranje gusena kanyumba mna kubarambikire bona banta kamuna karega arikonyora nonye se kanimbeke no nyumba no bunyumba na inchiga nyakonyora akambesa ni kunde masika bono tagenda ande nchiga kigankonye ase chinga kecho nigo amate yaye boigo nigo yasabire abaraikorwa ensemo iyo kubakonya elindo mugako yo anyore ekyo akogokera atwango sababa bagambe baito abana baminto nonde bwencio toigwete segekeke oranya kabeko kaboko so komokonya karangetie bisi kabati sekamote karamentero no yabwatega erara selwe gesago senera na ba monto sekenyole ke kenyaur maya kwanda chanda nere ntu amaete chikura bona banda bwende batorire libaranga ki omochio nyarebe ngakiore rinde na intu na itura nyoro gosirwa korua saba minto rinde tanyoro kokonyeka korua kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Miamono murikeito Mildred Momanya se orobo tiororo kiranu abamenyi bensemo ya nyoero yotoka sebunge ya asewadi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South nigo babere bawe sokya na kwemrunganeria parembe ekorwa Chinsemo chia kyoge kogenda matongo nigo batere na kubwatkana nembure nyinke yogendrete koenekiwa nigo yabaire chinga chingongu aso goikirania obosombi na boigo obonchoriria ase Chinsemecho nabona nigo bamuganirie omochumbobo Anthony Kibagendi kurigereria enganeyo na kobakonya eryo kubarobokeria chinga kicho kwerigeria gosechyo kwenyorera engere yabo muri keito Ndemo Stephen Namange ke pare ya to sarekeire bono narenge ko nyagitari bono nasinyiru munanko genda nyagitari bono igaba muraba nyambana igaba bantidinsariga nande tinchio tikonyara kuganda nyagitari bono tiganga toroserie para murabone nagune mesiri mama riba imeki ko Chinyakwa naguna muri bana bamaruo kana nere nachi kwesi na mochaka byo Chinyakwa asa marieta ko Dennis Moraro chairman ya kyoga boda stage iga tora se pare koru Nyakwa kwana madogo pare ya bere pare mbe koru mheshimiwa mama Marengo bisiana koroswa kuikabono tobwate chinga kongo choba sombi boito abo ngatia menyi korwa nyoero abasangira birengeri byabo igore pare korwa kioge kogenda matongo eyuba ereire kuba omochando astegeke getambe Dari eta gonkoro samale tanguru kwepa nsikichana asiki nyoruke kyanyore pare ya tuchandira matuka mange sentagi na sirugorali ebutogete maata ekabutoka na ngumbu ali ne ebutogete asamale tanguru kudani ndiye kyochora njono morundi okioge nde vice chairman ya kioge boda etorase kinyoro kyanyoero epara yo mochumbe Anthony Kibagendi epare ya tosumbuire toyeire abantu mbake tobate ko bori chi customer ibere gosaya mase kerembura ya ture mostire na nyene chi bibi cheto kyasari bane tosinyire Kibagendi ato teji pare chiri chingi ya chabo Kitutu Chache South ko bwe chianoti anene moro chebune pare rega nakikiagera twamwa twatebanga buya tosari tuko twakonya sengenji bibine jeto togweti ora ne customer ne cheto okoboria kwa bobono na somo jumbe wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi kobeke pare yuasemero biri chipara chirobeiri korosigwa erio kwango yobosombi no bokoria saba menyi bagotumeke pare yuo togo sabo mheshimiwa Kibagendi atoigwa ne serikali ya morayo itobwense batorosarie pare chikastoma togo chimokya twachibuna amagoro nande tobwati besa togo chikubarwariri togo sabo mheshimiwa sokonyanyekea atorosarie pare koru matongo ekwanda Nyakoe mheshimiwa Kibagendi twamwakirite chikura chionsipi buna bogeka twamwakirite chikura chionsipi neroro morayo ito ase miaka 5 togosaba nayo torosarie pare mheshimiwa mbya umuchumbo twari ku Kibagendi gakyanya kuba gagotokonye pare ye report eri yagote yaba na insinge para akurete biasara mbe yagota chipara chiaito omwe msiyo to kosmaso yagi arose chipara chiri chimorengete igo chirabete se chigoeteka Kibagendi yatokonye sentagi na sie butugeta macha kuru kyoge girls mata iga yabuto kiro maisha mate no stingo ngumbe pare butugete ntubu ati mole bana bana ndo bana boda boda no to konyora kuru tuguturunga na boira na nditura na kurwari aba chikasto machiaito
Kuripoteria Ndizi TV korwa sekenyoro kia Nyoero kegotoka imyanya kwa ward ebunge ya Kitutu Chache South erietaliane Ndemo Steven. Mbiamono murike itonde mo Stephen ase orobo tiorurikiranu togotigana nayo nigo engana yebango asobwaga chibwe chinyumba aserigori ensemense ya Kenya egendrete koreta omungso awastorabna ekegambiro nigo kyabake gotwara ege ikaro kyo gokwanira enganega awase ensemeyemo yabakego kekuganyo gotuterware kwenganeyo asogotana nigere mamincha yeri chikori katiba asekorende nsemo yende yabage gwanchera murobero yobaga kogendera woika umutinyo tangani omwaka ogocha nyana banigo muraibense Dr. William Samuel Ruto abereka wesokia na kwene kiabuna nigo barache kubwatia ege tambukiro yekegambiro Ruto nigatebire buna eserekari nechikobeke merobere mekirano yokoronge ya omurobero yo uyo atebire orengete gokonya abakenya anena soko na amabaga yemeremo. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us. The young people out there, unless we create real opportunities. And you know, we used to talk about we're going to grow the economy and the economy is going to create jobs. It's now beyond that. We have to be deliberate. We have to be intentional about where we are going to. Na kubatkana nembure nyinge yogendrete kwene kiwa sinsemo au imense ya Kenya nigo abantu emiyemo na meronkebere baene kiwe gosiria amagimabo chingaki abantu bande chiribu emeronko 5 na kianda abaene kiwe ko tigara batabwati obumenyo magega ya mache gosomba chinyomba cyabo ayangorengana no muri kyase wizara yoburendi waime Dr. Raymond Molo asatebire buna nigo abubati ere batabwati obumenyo babere bago mera chikambi echo chiabete chikwagachwa ase ogokonya emechando buneyega andana ase county ya Tana River county ya Garissa na boigo county ya Wajir nigo boigo atebire buna chidamu chonsi nigo chigendrete korigereriwa nemerobere mekiranu kobekwa ase boigo omuwaziri w'obosombi Kipchumba Murkomen aberiga kubwatuka egekuru egetinde go cyase abarunde bekigali bari batari kobwatia amachiko korengana ne serikali. From October to date, 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. 9 bodies were retrieved from Mombasa while 4 were retrieved from Lake Victoria. A total of 89,000 households have been displaced and are being hosted in a record 112 camps established in the affected counties. All the major dams are likewise being monitored, but Kiambere Dam, which has just about a meter remaining for it to overflow, and the government is enhancing power generation to mitigate the challenge. I want to put all our drivers on notice that should we find you, even after you've crossed the dangerously flooded river, we will still carry out punishment in terms of cancellation of the licenses, and you can also be charged for attempted suicide. Abara ikorwase kiama kia Jubilee bakorawa na Jeremiah Kioni nigo bakwanire chingwa na icyabere kigokorekana egati ye serikali nabagensemire kwamerere serikali anene kobwatkana no robotiro mwerio oruo baruo kobwatokwa asekorengana na barabate na amangana mange ayo abetega kobwatani wa soroboti oruo nigo atabwati omusingi gokwana segikaro na baunchuria ime asamagacha manene ye kiamekyo ime yomocho Nairobi Kioni nigateba buna chande menge yaba Kenya nigo etamurikeiri anene ngana yogo konga kobogima engana teba barachiego kwanira kegima segikare kirabege korawa no muraibu bomo bwa Azimio la Umoja one Kenya Raila Odinga. As Azimio, we are together on this issue. You may hear people saying but we are together, that kwamba yale ambayo yanawahusu wa Kenya hayakujadiliwa. Na if you want to sum it all, listen to what D said. Day, anaitwa Day. Alisema ya kwamba namna gani? Yeye hataki mambo ya uongo na corruption.
Yeye hataki, alisema mambo ile yao ya matatu. Sema mambo ya corruption hataki kuwa ndani yake. Hataki mambo ya uongo na hataki watu wanaenda wakitapika kwa sababu ya kuchiba, kuiba pesa ya serikali. That it was enough to tell us what is happening inside KK. There is no way you would deal with the cost of living kama kazi yako ni kuiba wabunge na kuwalipa wapitishe finance bill ambayo Wakenya waliikataa. Komiti yechsemi akorwase bungenene nigo yaberege kolinko lya ekyombe kya minute naboigo enyagitari ya Bliss ama nababwatani bande abo bakorwa insurance cover gochiase abari mu imense ya Kenya nigo komiti eyo yaberege koine kyabuna gose koligereria abuna chibesa cyabali mu chiko ekyo chiko nacho chiko ba chigo tumeka asebara odirebuna abali mu abange nigo bakona chwa chibesa chinyinge kurendekero bawo chikonyora obokonyi ase chinyagitari nigo batari kokonyeka nabono nigo baganirie aba bisakorwa se Chinsa ekyo koiraniria amaboli na kwerera bwikiranu na kichibese ekyo chigotumeka. The Education Committee of the National Assembly, in its mandate set out by the Standing Orders 216 of the House, mandates it to oversight, inquire into, and to check into the workings of the state departments and even the institutions of government. The institution that we were actually looking into here was the issue of Teachers Medical Scheme, which was contracted by the Teacher Service Commission. It was contracted way back in 2015 to one medical insurance cover led by Minet as the lead consortium with many other insurance providers. Over the years, there has been outcry by the teachers in the members of the public that one, the teachers have actually cried about poor services by the medical insurance provider. And in this particular case, the committee took steps and invited the Teacher Service Commission. The Teacher Service Commission appeared before this committee early in the year. We went over a raft of issues and asked the Commission a number of questions. And the Commission not able to answer many of the questions. And the committee felt that it is good that we invite the insurance provider itself, Minet, and its surrogates. Serikali nigo yabekire meroberio yoko bwatrana ne kyombe kya refugees shirika plan asekerenga yoko konya abatami na kugayana emechando au yabatami bawetera aya niga gocha chinga kemeroberio yoko ariganyo musangirekano okaberebwe nsengima bwabatami egendrete yo musangirekano rabeko bokorekana hasensemo ya Geneva imeyense ya Switzerland omutienyi ogocha nigo nonyana bo ababwatani au babere bakogokera ense ya Kenya ase okomenya abatami na utayonekerenga kyabekenene no koine kyabuna Chinsa chiria chionsi chimenyati abatami kyabeire chigosirwa aso kugayana emechando au. We are saying with Shirika plan, we want that inclusivity whereby whatever support the refugees are getting, the same support goes also to host communities. We have packaged this together into a Shirika plan. And it has many components. There's a component on education, healthcare, there's a component on housing, infrastructure, roads, and everything. So people are coming together from all over the world, and they're looking at how can we support countries that host refugees. For instance, Kenya, and let me take this opportunity to thank the government of Kenya for hosting refugees for more than 30 years, is hosting 700,000 refugees right now. The international community needs to assist Kenya so that Kenya is not the only one providing for these 700,000 refugees.
nchumulire narayo na kwariganiretia seritko rya mesa ya Amayia ye Chinsa Isato senchira ere yobwikira nungu wakira ngambia monoria ogendrete gutobwatia na boigo abariki baitu bari twabwatira na soko ine kyamangana wekera senchira yobwikira na barabunigo nko bakira ngambia mono nyorabuna semero birionsi ya Ndizi TV na bogotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News na boigo na boko ya somonsi wetera se website ito www.ndizitv.net Eretariane Everline Osero kana twabwatirana nere Joshua uta asoko inekia na abeira wikira sensemo ye imanyerero na boigo Petrah Mokeira oyonekia chibichanerio gi chawekeire asenchira ya bene kukuganeria oburigere boro bya semiro berionsi na boigo obutko boro botoyereru